Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwan sa Conzaze. Upgrade your immunity, do it with Conzaze. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upot sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes, pizza 23 na bulan sang Abril, tuig 2020. Pizza 23, pilan lang kadlaw kag mag Abril 30. Makahalawat-hawat nga adlaw sa pagdesisyon sang aton sini mga opisyal, national, provincial kag lokal. Karon nga adlaw, balantayan man nga aman. Posibilidad karon nga adlaw, pagkatapos sang konsultasyon sa mga eksperto sa patag medikal ang presidente, upod sa pagpakiginunanon sa iya sini mga health secretary, upod sa pila ka mga cabinet members, upod sa pila ka mga advisor sang Malacañang si Presidente Rodrigo Duterte, anong oras man karon nga adlaw, mahimo na makapalayag kung ano ang kapalaran sining karon pagpatuman sang enhanced community quarantine kag Luzon-wide quarantine sa bilog nga Luzon. Amo ini ang ginahulat sang tanan. Pagkatapos gintun-an, pagkatapos ginpamatian ang tanan-tanan nga bahin, tanan nga opinyon sa mga medical expert. Mahimo na makadesisyon si Presidente Rodrigo Duterte. Ano ang iya mangin desisyon? Pipila ka mga ginalantaw nga mahimo mangin desisyon sang presidente. Amo, number 1, palawigon pagid ang pagpatuman sining enhanced community quarantine sa bilog nga Luzon. Ikaduha, posible i-modify na lang ang among mando. Kag ang ikatatlo, amo ni ang ginahulat sang tanan, posible kakasuna ang mando sang presidente sa pagpatuman sining Luzon-wide nga kwarentina, kag subong man makaapekto ini siya sa bilog nga pungsod Pilipinas. Depende naman sa pagbaton sang provincial kag lokal government unit. So, paabuto naton ang mangin desisyon sang presidente. Ano man oras karon nga adlaw, mahimo nga ipalayag sa presidente ang iya mangin desisyon. Kag ang mangin desisyon sang presidente na sandig man sa pagpatuman kag ang nagtuman sining mando sang aton gobyerno nasyonal. Takso nina, anong kadamuon sa nagsupak? Ano karon ang resulta sang COVID-19? Nagsaka bala siya o kung nagpanaog? Amo ina, ang resulta sini depende man sa pagpatuman sang among mando kag ang nagtuman sang among mando. Kung nakita sang presidente nga damo sa lawayon, madamo tigaulo, madamong ritubado,
may posibilidad nga base may extension pagid ang Luzon-wide nga kwarentina. Amo inasiling ko bala nga kung gintuman ta lang ang mando sa aton gobyerno kung tani ang ginapaabot aton nga Abril 30, makagulo, ginhawa na kita, makayuhom-yuhom na kita, bisan paano, hindi gid man normal pa ang pagbalik sa aton pagpangabuhi, pero makapiyan-piyan na, makagwa kita libre, makakadto kita sa mga mall, makapakigsugilanon kita sa aton grupo, bisan paano ang social distancing nagapadayon. Pero namin nakakadto ka sa mga mall, makalagaw-lagaw ka to, makapulo pangapi ka, makagulugin hawa ka bala, katulad sa kinaandan sa aton pagpangabuhi. So, depende sa nasiling ko na sa nagtuman sang mando. Kung ano ang mga desisyon sang presidente, bantayan ta karon nga adlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Oy, sa imo pag-ehersisyo, bisan hindi ka kagwa, sulod balay lang. No, sa imo ugsaran, ga-ehersisyo ka. Pero importante sa tanan, hindi ka gid malipat, mag-detoxify ka. Inom ka gid DTX 500. Kaya ang DTX 500, nagatinlo ini sa inyo dugo, nagasilhig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay. Nagabuli panubo sa blood sugar bangod sa mga organic compound niya, ang bisin, charantin kag polypeptide. Kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar bangod sa diabetes, panahon na nga mag DTX 500 kamo. Gamit kamo DTX 500 agon magbakod ng aton lawas, mabato sa anuman nga balatyan, anuman nga kagaw nga may mo magtapik sa aton lawas. Hindi pagkalimtan, adlaw-adlaw nga tanan, DTX 500 ang aton gamiton para magbakod ang aton immune system. Ang DTX 500, mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Tandugon ko makadali, nakabati ako sa balita kapon, medyo nakayuhom kita, kadaw nakahalungo man na makairintriga nga balita. At ito lang natabo sa Victorias kapon, ito ni anom to ning aristar, nga nakabaton sa ila social amelioration program. Balo kanong natabo, darakpan sila nagmadyong. Ini kagamay nga balita sini. Siling mo kung hindi mo pagtaga at igtalupangod, nga ano bala niya kay kalingawan malang na. Amo ginaya, kay kisa makatalaka man mo. Amak mo nga pila ka sinimana man, binulan man, nga magtiner ka sa imo puluyan. Pero ang hindi ko maintindihan amo ni. Beneficiaryo ka sa social amelioration program nga ginatag sa gobyerno. Nakabaton ka sa 6,000. Daw hindi naman amo nga pagbaton mo sa 6,000, nagdiritso ka mo sa madyungan. Isa pa, may ara mando ang gobyerno, nga dakpon ang nagapanahor. Makabig na ton iba na kalingawan, kay iban nga balay ganit subong, kadamo man sang nagamaladyong, nga wala magkaladakpan, ti okay lang na yan kung personal niya nga kwarta, pribado sila, kag hindi badakpan, okay lang. Pero ining ano niya kung matuod ini, nga nagbaton sang 6,000 sa social amelioration program, kag nagpinungkuanay sila nga anom, kag nagbadyong lain na ina nga sugilanon. Kalain pamatian bla, nga buligan ikaw sa gobyerno. Kaining 6,000 gani, itigana sa sulod sang panimalay mo, sa sulod sang 2 ka bulan. Preparasyon mo, may pundo ka, nga ibakal mo bugas, ibakal mo sudan, para sa pamilya mo. Pagkatapos, beneficiaryo kay mo, nagditso kas madyungan, daw makailintriga nga balita, no? Daw hindi amo nga klase balita. Kaya kung tali kung pribado lang niya, nga nagkaladakpan na be, nga nagbaladyong, okay man, wala kaso ha. Ano mo na kay naglingaw-lingaw sila, ano mo na kay nadakpan sila, ang hindi maayong balita, kay beneficiaryo ka sang social amelioration program, nga pagkatapos mo baton sa 6,000, nagbaladyong kamoya. Amo nang hindi amo nga klase balita. Ano nga mga utok sa mga tao, ginbuligan na kamo, para ina sa panimalay nyo? Nagmaladyong kamo, okay lang kung daog ka, kung napototikoy ka naman, ano ka? Basulon mo naman ang gobyerno? Ay, por Diyos, por sintoho. Ga-monitor ko kapon, galungo ko muna ko. May mga tao pang amuni. Nga supposed to be, ining 6,000 gini, tipigan ta gini, ipreparar ko gini. Sa ipit-ipit na panahon nga kinanglanon sa pamilya ko, may bakal ko bisan kilo-kilo bugas. May bakal ko sa bisan ginamos lang isudan. Sulusupton ko gini, ipit-ipiton ko gini. Por Diyos, por Santo, nagdiretso sila sa madyungan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang Dr. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas sa gamot na rekomendado sa World Health Organization.
makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Philippine Standard Time, Lasay 53, ga komersyal kay na, nagsugilanon kami ni Aksyon Boy Duran, kag ni Aksyon Henry Espulgar. Sobra pagigalaan na tabo. May araya mga barangay official, samtang siging panagtag sinisang special amelioration program sa mga balay sang mga opisyal nga barangay nga maladyong mangle. May nagapanugid nga mga sa palibot nila. Nya ti paano kumukbalo, nya ti kitao no? Sila bintana nga maladyong sila. Ang malain pagid sa Victorias gihapon, 3 ang nagkaladakpan, beneficiaryo sang social amelioration program, ang 6,000 nga ginbato nila, ginkapital nila sa Siabo. Ay ano nga pangabuhi ni nga ato ni man? Daw hindi amo. Ang iban ginmadyong, ang iba niya ginkapital sa Siabo. Beneficiaryo ka sa special amelioration program, ang kwarta sa gobyerno, ginkapital mo sa Siabo nga number 1 nga kontra ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang pamangkot nga ang nangin beneficiaryo ini sila. Kung sa bagay, hindi manasala guro sa DSWD kag DSSD, kaya kung narang ilangalan, kag kinanglanon ng mga beneficiaryo sila, nga dapat tagaan hatagan. Ang ini maayo da, kay hindi tanan gin usar para sa ila kaugalingon nga konsapsyon sa puluyan, gin madyong kag gin kapital sa Siabo. Di kakita katiga ulong mga tao mo ni. Dapat ipang-record ini sila, kag kakaso na sa listahan. Hindi na ni maayong ginahimo nila. Maayo blan nga klase utok sa tao. Tagaan kabulig sa gobyerno para sinipitipit kag kadelikado nga panahon, imadyong mo, ikapital mo sa Siabo. Kung maayo ang pinsar mo, kung tadlong paminsaron mo, daw kalain lang batyagon bala. Inang gapaningwa ang iban nga mga pribado nga magbulig, mga establishmento komersyal nga magbulig, mainisyatibo ang pila naton ka mga kauturan nga maghatag bulig. Di madulaan na ganang iba naton nga mga autor nga maghagal bulig. Yamak man niya kung buligal mo, tagaan mo bulig kung kasihatag mo, imadyong. Kung kasihatag mo, ibakal siya mo. Inegosyo siya mo. Di klase nga panggubir. Ay ano nga klase ni pangabuhi. Daw hindi ko na maintindihan kung ano nagkakatabo sa aton. Ano na lang ningwa siniman? Kalain bla batyagon nga gintingwaan sa gobyerno. Buwis sang tao, ihatag si mo, ikapital mo siya mo. Ay, kung tsimpo ka sila, pasuna siling sa mga lulo ko, punyita ka. Mal-edukado ka. Kung ano pa na nga mga tinagaso na hindi maintindihan, amo nang dapat ihambal sila nga mga tao. Hindi na ginyamayong inaimo nila. Daw galuya bala ko kapon, ga monitor ko sa radyo, ga palang luya ko. Daw kalain batyagon. Nga may mga tao pang amo sini. Ang iban daw maano na, daw hindi nakakaon. Anay kamo di buinas, nakabaton kamo. Sa special amelioration program nga ni, imadyong mo, ikapital mo siya mo. Ay, kung hindi lang malain mamuyayaw. Daw kanamit na gid. Ay iho, grandi patula nga pangabuhi. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Lasay 57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19.
isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6:59 na. Natawag si Bagay Alila. Kanya, bagay na siya, Pamadyong gusto nga da. Pamadyong gusto nga da. Ning init kita masunog ka bala? Ay, por Diyos, por Santo. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upon kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo,